Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 16, mơ̆ng glông 13 truh pơ 19. Lơm Yêsu Khua truh pơ tring Kaisaria ơi Philip wai, Ñu tơña ƀing juăt tui: Tui arăng laĭ, hlơi pô Ană Mơnuih? Gơñu laĭ glaĭ: Đa laĭ Y-Yôhan pô pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ Yêrêmia ƀôdah sa čô pô ba hiăp Adai. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Samơ̆ ƀing gih, ƀing gih laĭ Kâo hlơi? Simôn Pêtrô laĭ glaĭ: Ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, pô hơnơ̆ng hơdip. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Mơyŭn mơak kơ ih, Simôn Bar-Yônas, ƀu djơ̆ ôh čơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih pơrơđah tơlơi anŭn kơ ih, samơ̆ Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hăng Kâo laĭ kơ ih, ih pơtâo, ƀơi pơtâo anai Kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum Kâo. Pran kơdrưh dêh čar atâo ƀu dưi kơ ñu ôh. Kâo amra jao brơi kơ ih boh khuă dêh čar pơtao adai. Anŭn dŭm tơlơi ih kôl ƀơi lŏn, amra kôl mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi ih tơleh ƀơi lŏn, amra tơleh mơ̆n ƀơi adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak kơ ƀing ta amăng hrơi pơpŭ pơyom kơ dua čô pô pơđar nao, ơi Pêtrô hăng ơi Paulô. Djơ̆ hrơi ta pơpŭ kơ dua gơñu jing kơnol 29 blan 6. Biă dah thŭn anai, khul jơnum mơyang Việt Nam pơpŭ pơyom kơ dua gơñu amăng hrơi Khua. Tơlơi ta bơni kơ Yêsu Khua. Lơm Ñu laĭ hăng ơi pơtâo: Ƀơi pơtâo, ih pơtâo, hăng ƀơi pơtâo anai Kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum Kâo. Pran kơdrưh dêh atâo ƀu dưi kơ ñu ôh. Anŭn yơh, Yêsu Khua pơtôm pơƀut ƀing ta, pơdŏ ta amăng khul jơnum mơyang. Amăng hră Hiăp Adai, hră Kôl Kă Đưm anŭn, khul mơnuih Khua Yang Adai pơtôm pơƀut jing khul ană plơi Ñu, arăng anăn Kahal. Anai, tơlơi Kahal anŭn jing pơplih amăng tơlơi Latin hăng tơlơi Hilas jing lĕ Ecclesia. Hăng Ecclesia phŭn ñu či lĕ khul jơnum. Ƀu djơ̆ sang jơnum ôh, biă dah khul jơnum. Khul mơnuih yôm hloh, Hiam hloh kơ sang man hăng boh tâo, ƀôdah man hăng gạch hăng kơyâo. Anŭn yơh ƀing ta ƀu hial mal ha čô jăn ta ôh, ta hmâo khul. Khul Khua Yang Adai pơtŭm pơƀut, jing khul jơnum mơyang. Anŭn ta. Tơlơi anŭn yôm biă mă kơ ană Jrai ta. Kơyua dah ană Jrai ta, ta juăt lĕ kơƀah kơ prin hin kơ tha. Ƀu hmâo djuai ania ôh. Arăng ƀu lăng yôm kơ ta ôh, arăng ƀu pơpŭ bơni kơ ta ôh. Ta ƀu hmâo čư̆ či gơnang, hăng či hơpai, mơnai či hơnŭm, gah gŭ krŭm či đăp tah. Khul Jrai ta, kah hăng kĕč ƀu hmâo djuai, ruai ƀu hmâo phung, hơdôm mông ƀu hmâo tơpul ôh. Arăng lui raih tlaih ča. Samơ̆ tŭ tă anai, lơ̆m ta hmư̆ Yêsu Khua, ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, ta jing khul jơnum mơyang. Ta hmâo pô git gai. Khua ta jing Yêsu Khua. Lơ̆m ñu laĭ kơ hăng ơi pơtâo, ơi Pêtrô anŭn, ih yơh boh pơtâo. Biă dah amăng hră ơi Pêtrô hăng amăng hră Hiăp Adai, boh pơtâo anŭn Yêsu Khua pô. Phŭn ñu Yêsu Khua mơ̆. Kar hăng amăng hră ơi Pêtrô čih mơit tal 1, črăn 2, mơ̆ng glông 4 truh pơ 5, hmâo laĭ laih tui anai: Nao jĕ bĕ hăng ñu, boh pơtâo hơdip, mơnuih mơnam glŏm lui, samơ̆ Khua Yang Adai ruah mă hăng lăng yôm. Gih tui anŭn mơ̆n, kar hăng dŭm boh pơtâo hơdip, gih tŭ pơdŏng gih jing sang mơ̆ng jua, jing kơnơ̆ng bruă hơduah mơyang, đah mơ̆ pơyơr hơduah amăng jua, khăp pran Khua Yang Adai, kơnang ƀơi Pô Yêsu Kristô. Anŭn yơh, Yêsu Kristô, ñu yơh boh pơtâo brơi kơ ƀing ta. Ta mŭt hrŏm hăng ñu, jing anŭn, ta jing khul jơnum mơyang. Pran kơdrưh dêh atâo, či lĕ pran kơdrưh tơlơi djai, ƀu dưi ôh. Ƀu dưi ôh. Anŭn yơh ta ƀuh, lơ̆m ta mŭt đaŏ, ta bưp lu tơlơi tơnap, arăng kơpĭ kơpĕt. Biă dah tŭ tă anai, ta ăt dŏ đôč. Ƀing pô kơpĭ kơpĕt anŭn, tŭ tă anai ƀu tah. Hăng anŭn khul jơnum mơyang tui anŭn yơh. Ơi Pêtrô tŭ añ djai tơnap mơ̆n, arăng pŏng mơ̆n ƀơi kyâo bơrơkal. Biă dah tui hăng arăng ruai, ñu kiăng rơkâo, kiăng kơ pŏng ñu ƀơi kyâo bơrơkal. Anŭn tơkai hăng ngŏ, kŏ gah la. Anŭn, kăn kơ ơi Paulô, arăng ăt pơdjai ñu mơ̆n, pơ Rôma, arăng koh tơkuai ñu. Samơ̆ khul jơnum ăt dŏ mơ̆. Dŭm ƀing pô, khua mua pơtao pơtŭng, kơpĭ kơpĕt anŭn, tŭ tă anai ƀu tah. Biă dah ơi Pêtrô hăng ơi Paulô ăt dŏ anai. Tui anŭn yơh, hăng rơkâo ƀing ta hơdơr mơ̆n, lơ̆m ta mŭt amăng khul jơnum mơyang. Ƀing ta hyu laih pơ djŏp anih ƀơi čar Việt Nam ta anai, đa Sài Gòn, Đà Lạt, Huế, La Vang, truh pơ Hà Nội dih, truh pơ plơi pla gah miền Bắc dih, ƀơi djŏp anih, ƀing adơi amai adơi ayŏng ta, čơkă tŭ ta, lăng yôm kơ ta, pơpŭ bơni kơ ƀing ta. Lơm ta lui kơ ñu glaĭ pơ plơi ta, ñu hia kơ ta. Dŭm wơ̆t Yuan hia kơ ană Jrai ta. Biă dah ta bưp laih, rơkâo ƀing ta hơdơr. Laih dơ̆ng ta dưi nao ngă gơ̆ng ƀơi djŏp anih. Ta ngă gơ̆ng phrâo hơnai tơm thŭn tơm dih, pơ Xuân Lộc dih. Dŭm ƀing pô ama mơi, dŭm ƀing ama prŏng pô ding phŭn hmư̆ ta hăng bơni kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, rơkâo brơi kơ ƀing ta thâo mŭt amăng khul jơnum mơyang. Pơđĭ pơjing khul jơnum mơyang. Kah hăng ơi Pêtrô hmâo čih laih: Nao jĕ bĕ hăng Yêsu Kristô Khua, boh pơtâo hơdip. Mơnuih mơnam glŏm lui, samơ̆ Khua Yang Adai ruah mă hăng lăng yôm. Gih tui anŭn mơ̆n, kar hăng dŭm boh pơtâo hơdip, gih tŭ pơdơ̆ng gih jing sang amăng jua, jing kơnơ̆ng bruă hơduah mơyang, đah mơ̆ pơyơr hơduah amăng jua, khăp pran Khua Yang Adai, kơnang ƀơi Pô Yêsu Kristô. Tui anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, bơni kơ ơi Pêtrô hăng ơi Paulô, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆n. Bơni. Yang